Ассоциаци Даймехкан кхаьчча, садбукчарехь вовшахкхетта идаран вежарий бу, кху шарахь тӀедогӀучу шарна вайн хьожарийн программа кечъеш. Абдулхьамид, салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀокху программин хьокъехь доцца довзуьйтур дарий ахь хьал? Программа хӀинца тӀедогӀуш долу шеран дуьхьа кечъеш ю. Кху шарахь хӀоттийна, кхаа шеран программа ю, кху шарахь дуьйна тӀехь. ХӀинццалц цхьана шеран яра программа. Къуръан дешар, иштта цаьрца цхьа кӀезиг-мезиг дуьхьа доӀанаш Ӏамадар. ХӀинца дуьхьа кхаа шеран программа ю, дуьххьарлера шарахь Къуръан деша Ӏамадан дӀадуьйлало. Иза царна деша дерриге а дуьхьа чекх а доккху, деша хаар тӀехь дуй. Къуръан доьшуш чекх ца доккху цара, амма ерриге правилаш, таджвид царна дуьхьа уьш чекхйоккху, цул совнаха. ТӀаккха хӀокху меттехь жайнаш ду, леррина хӀокху вай хьуьжарна дуй, АДК хьуьжарна. ТӀаккха хӀокху хьалхара шарахь хӀара дуьхьа Буньян олуш долу хӀара жайни, хӀара, тӀаккха цуьнца хӀара бусалба беро ала дезарг аьлла жайна ду. ХӀара чӀогӀа дика дин ду хӀара дуй. Масалан, дуй догӀала, хӀокхуза тӀехь берашна атта хилийта хьалаца бер охьадижачу хенахь цо хӀун ала деза. ТӀаккха Ӏарбийн маттахь, тӀаккха тхо Франци пачхьалкхехь дехаш хиларе терра, кхузахь берашна Францин мотт дика хаьа, уьш дика кхетийтархьама, юха Францин маттахь а, иштта нохчийн маттахь а дуй. ТӀаккха бер самадаьлча а, иштта дуй догӀана, хӀусам чу доьдуш, хӀусам чуьра арадаьлча а, маьждиг чу доьдуш, маьждиг чуьра арадаьлча а, хӀума тӀеюхуш, хӀума дӀайоккхуш а, дерриге а пайхамар суннатехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, деана долу и доӀанаш, уьш Ӏамош, тӀаккха хӀара вовшах тоьхна жайна ду, хӀара таджвид дан дуьхьа бакъонаш ю хӀорш дуй. ХӀорш а нохчийн матте а яьхна, кху хьуьжарехь дӀахьоьхур йолуш ю. Иштта догӀана хӀара цхьа берашна Ӏамо атта а хир долуш, церан хан дукха а йойур йоцуш, царна дукха ницкъ хир боцуш, хӀунда аьлча кхуза пачхьалкхехь Ӏаш долу бераш, уьш церан кхин а цхьацца активитеташ хуьлу, церан спорте лелаш а хуьлу, кхин а цхьацца шайн математика елахь кхин а цига лелаш хуьлу, цундела царна дукха ницкъ а ца беш, иштта цаьрга Ӏамалур йолуш, иштта вовшийн дага а девлла, хӀоттийна программа ю хӀара, ткъа хӀинца кхузахь тховса тахана хӀинца вай беш болу болх, хӀара дина шаран хӀара сахьташ декъа а декъа, хӀара программа оцу сахьташна екъа а екъа, хӀора хьехархочуьнгахь шен программа а хир ю, цо оцу сахьташкахь берашна хьеха дезаш дерг а, дийца дезаш дерг а, царна атта хилийтархьама дуй. ХӀораммо цхьаммо цхьаъ хьоьхуш, вукхо важа хьоьхуш, иштта ца хилийта, хӀинца массо а хьехархоша цхьатерра цхьана хен чохь цхьа программа дуьхьа дӀахьур ю-кх. ТӀаккха Дала мукъалахь шолгӀа шарна а хӀоттийна программа ю вай дуй, шолгӀа шарахь а Къуръан дешар саца а ца деш, цуьнца дерриге ламаз, оцу ламаз эцар тӀера, хи тӀера дӀадолийна, чекхдаллалц дуьхьа берашна дуьхьа ламаз Ӏамо. Иза программе юккъе дахийтина ду вай, хӀунда аьлча ламаз иза коьрта ду, вай Дала тӀедехкина долчу парзех дуьхьа уггар коьрта дуьхьала меже ю ламаз. ТӀаккха берашна а ламаз дукха хьолехь Къуръан деша хаарх, ламаз дика хаа ца хаьа, цундела царна кегий болуш дуьйна дахь царна и ламаз Ӏамадан, молла кхайкха, къомат дан, хьалхаваьлла имам хилла ламаз дайта хууш, тӀаьхьа вуьшта дуьхьа тӀехӀоттавала а, охьатаьӀаш, рукуӀехь, сужудехь доьшуш долу доӀанаш дуьхьа, суннат дерг хӀун ду, важиб дерг хӀун ду. Иштта оцу ламаз арканаш дерриге и дуьззина и ламаз сих ца луш, и Ӏамо дуьхьа шолгӀа шарахь иштта. КхозлагӀа шарахь йолуш йолу программа, иза Къуръан доьшуш, шардеш, и Къуръан чекхдаккха Ӏалашо ю вай. Цул совнаха тарбиятул исламия, оьрсийн маттахь аьлча, исламское воспитание дуй, берашна церан кхетош, кхиош беш болу болх бу-кх иза дуй. Оцу берана кхидӀа шен дахарехь цо бан безаш болу, ну, некъ, цуьнан цхьа база хилийта, иза гал ца валийта, и бер гал ца далийта. Цунна иза деца-ненаца цо муха хила веза, цо муха гӀиллакхаш хила деза. Ва шен накъост, шен нийсархоша юккъехь дохь муха хила веза. Масалан, трамвай чохь дӀавоьдуш, автобус чохь я ишколехь, лулахь, кулахь дуй дуьхьал, и муха хила веза, и муха лела веза, иштта дуьхьал и церан воспитание оцунна дуьхьал жайна ду, Дала мукъалахь, вот кхозлагӀа шарахь оцу Къуръанца иштта и тарбави. Иза берашна хьеха, чекхъяккха, иштта Ӏалашо ю-кх. ХӀокху дуьхьал Страсбург шахьарехь йолуш йолу Даймехкан кхерч олуш йолчу ассоциаци чохь йолу хьуьжарехь. Иштта тахана хьагулбелла дуьхьал Салам, Решид, Хьамзат, хӀорш бу дуьхьал хӀокху программи тӀехь болх беш, Дала диканца бекхам хьакхарна а болу дан. Дала тӀаьхье беркате йойла, массо а бусалбачу тӀехь а дуй, вай Аллахье деха а дуьйха, тавфикъ далар а, дикачу хӀуманна тӀе вай нисдар а, вочунна тӀе вай дӀахьовзадар а.